Hai teman-teman, Barjo mau berangkat sekolah nih. Hari ini hari apa aja? Selasa. Bandungnya mau nongkrong. Lagi batuk padahal guys, nggak mau libur dia, maunya sekolah. Taruh tas dulu. Ya, papa temenin nggak? Ya, yuk. Tutup. Sebelah mana maunya? Sini aja deh. Dah. Taruh dulu. Langsung. Udah yuk, masuk. Gede banget tasnya ini aja. Cok bareng sama Tania. Nih temennya Tania nih. Teman-temannya Barja ya. Buku tilawatinya ya ketinggalan. Tania nggak ada tabungannya. Nggak ada tabungannya. Nggak. Yuk. Oke, ayo.